nnefs-nsen. Ur ɣur ččiɣ ur swiɣ, xas win yezdi ttɣessen. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥiɣ, ur ttezwiɣeɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, ad m-d-uɣaleɣ d taɣawsa. Ad m-d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ ad m-t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi tlabsa. Ini-d kan, ini-d kan, siwa kečč ay ḥemmleɣ. Ad m-d-uqaleɣ d imerqen am nniras, ɣef tayet akken izuzen s ṣṣut. Ad m-d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, tagellidt f tirget tesnusut. Ad m-d-awiɣ amgud ifiras, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegrest, nebda am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A wi mi d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A wi mi d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣli. Ar tidet d tirga ur nefri, uɛuzzeɣ ansa ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, semḥ-am ula i tebliḍ. Am dawed lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am nuɣ lberj i tniri, i tniri, s ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad nerr tagelda d tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Ḥader iman-ik ɣef wayen akken i d-tenniḍ ɣef baba-s Tiziri. Ur umineɣ ara iceggeɛ-ik-id d amnay n lxir. Ur tettwaliḍ amek i d-yecɛel allen-is asmi ideg i d-iqceɛ, almi tugadeɣ. Lukan tella ɣur-s walbeɛḍ tmeẓyanin, ahan yesmar-iyi-tent-id. Tuɣaleḍ s amkan-im. D nekk ay kem-yerran s amkan-im. Agi-nneɣ tidet a Salim, timlilit-agi kečč yid-s ur teɛǧib ara. A wi tt-iwalan amek akka i tga. D tilemẓit, tenɣa sin n yergazen. U yerna qrib i terna ula d wis tlata. Ur ssineɣ ara azal n wawal, yerna at wawal. Fret kan gar-awen ihi. Nekk aql-i ɛeddaɣ. Akka txedɛeḍ laman i serseɣ. Qqim kan! Zinu. Akka a xali, ha? Akka a xali, ha? Tusum! Acu ara d-ssiɣ? Tafat. Kini tafat-iw tensa. Qebleɣ ad iliɣ d zzwaǧ-ik. Ad k-iliɣ d tafat-ik, d taɛekkazt-ik. Ad ak-iliɣ d tili-k. Anda teddiḍ ad yi-tafeḍ s idis-ik. Ayen i yexdem, lemmer ad ṭṭfen ifassen-iw, ad t-gezmeɣ taqṭiṭ, taqṭiṭ. Kemmini ticuḥen akkagi, almi meqqer iɣis yellan gar-awen. Ɣezzif tmacahut, yiwwas ad k-d-ḥkuɣ. Ameɛna ur yi-d-terriḍ ara. D netta? D tidet, ata dagi di texxamt. Yettwarez am uxerfi. Yerna, ma tebɣiḍ ad tferḥeḍ, ayen akken i tebɣiḍ ad s-txedmeḍ, llan yergazen ara s-t-ixedmen dagi. Yettwarez di texxamt? Ayɣer? Acu n texxamt? La m-qqareɣ ata dagi di la villa. Nettraǧu kan ad d-yaweḍ Docteur Sami. Docteur Sami? Ayɣer? Yella wacu s-yexdem? Iwala-t akked yelli-s. Indeh-as, yugi ad yerr aḍar. Ula d yelli-s, tugi ad tsemḥes. Teǧǧa-t, teffeɣ seg uxxam. Truḥ tedda yid-s. Dimi ur d-banen akk di la clinique. Ad k-iniɣ a Zinu, ur ẓriɣ ur walaɣ. Nekk ur zmireɣ ara i tiki, ah. Rǧu tura, rnu ciṭuḥ. Sani truḥ? Dayen kan, yak teẓriḍ takeṛṛust tettraǧu-yi, ad kecmeɣ ad waliɣ xali dqiqa, u ad ruḥeɣ. Aya ad dduɣ yid-m. Truḥ-d ɣur-m tmeddakelt-iw, tekkes-am deg uɛrur-iw. D am-d-iniɣ wawal, xas ruḥ xḍu-yi. Mačči fell-am i ttnadiɣ, ad ttnadiɣ ɣef tmeddakelt-iw. Truḥ-d ɣur-m thedremt fell-i. Dɣa ma d-ruḥ ɣur-m tikkelt nniḍen, ini-as akka i d-tenniḍ. Ruḥ xḍu-yi. Nekk as-ini? Ini-as kan kemmini. Nekk i beɛdeɣ-kent. Ur tebɛideḍ ara fell-anteɣ. Teddu yiwen ssqef i nettɛici, yiwen uɛekkaz i ɣ-t-yewten. Attaya, attaya, tetteddu dɣa kemmel kan awal yid-s, ameddakel-iw. Anda tḥesbeḍ iman-im kemmini bac ad thedreḍ? Ugadeɣ irgazen akk am Zinu. Ulac laman deg-sen. Ttbeddilen am lyali. U tis snat, ur bɣiɣ ara ad tt-iṭṭef d lemzeyya. Amek ihi d ixef-is? Ur t-id-nsellek ara ad t-nɣen? Ayen yellan deg ufus-iw xedmeɣ-am-s. Ayen nniḍen iɛedda nnig lebɣi-w. Wa beɛni ulac akked win yettemsefham? Steqsi, ahat yella win ara ɣ-iɛiwnen. Ttxil-m a Tiziri, yeggar ara ɣer tmes. Yak teẓriḍ ayen umi zemreɣ ad t-xedmeɣ. Ur kem-ttɣulluɣ ara. Amek ihi? Ad neǧǧ ad t-nɣen kan akka bla ma nexdem kra? Ini-d acu ara nexdem nnig la police. Uyamek! I baba-nni tettuḍ? Neɣ ma t-ceggɛen ar lḥebs? Amek i d ixef-is ihi? Cwiṭ akka, ad nruḥ ar yiwen n umeddakel n Salim. Ma ilaq ad d-yejmeɛ imeddukal-is. Ur ẓriɣ ara. D tikti lɛali. Yalla nruḥ ar ɣur-s. Tura stufaɣ. Yak teẓriḍ anda yezdeɣ? Ur ẓriɣ ara. Ẓriɣ kan lkarti-nni n Salim. Ad naweḍ ɣer dinna ad nseqsi. Lḥu ihi. I tura, amek i tt-tefriḍ akked ṛṛay-ik? Imi la teqqareḍ ayen akka i k-d-yewwi Malika drus. Mḥemmed yexdem tagi. D ayen ur tettamneḍ ay amdan. Ur nerri ara kan ddehn-nneɣ ass-n. Twalaḍ? Ini-ak yuɣ axxam. Ih, tili yekkes-as-d tansa. Dɣa nekk ɣef akken fehmeɣ, yezzenz anda akka yella, u yuɣ anda nniḍen neɣ amek? Iban mačči dagi telliḍ. Ɣef wacu la nhedder ass kamel? Seg llin ara tettmeslayem s yisteqsiyen, ula d yiwet n tririt ur tt-id-tefkam ara. D tidet. I wakken ad nnadi amek ad nefsi tiyersi, ad nettnadi anwa i tt-ikersen. D acu kan mačči xir la yi-ixuṣṣen. Ma d Mḥemmed, ad yeɛyu, ad yerwel, yella win ara t-id-yafen. Ɣas ad yeffer di lqaɛ n tnifift. Ijbirden. Ula d netta ha-t-an ur d-iban ara. Imken ifaq ad tessinqer fell-as. Ah, ya winna lukan ad ṭṭfen ifassen-iw. Qrib i ɣ-yenher am izamaren ɣer ẓelmaḍ d Muḥuc. Dɣa yiwen am ma, zemreɣ ad ččeɣ tasa-s d tazegzawt. U yerna ad rnuɣ ad mḥuɣ zzerra si lqaɛ. Nefra-tt yid-m. Kemmini ečč tasa-s, nekk ad ččeɣ afwad-is. D imir a qqaren, yettaḍsa wehdu. Nekk d acu i yi-d-teǧǧam? Keččini, nefka-yak-t akk ma tzemreḍ-as. Suref-iyi di leɛnaya-m, ad kem-seqsiɣ? Ulac deg-s. Iwacu? Ssneɣ aqcic qqaren-as Ɛumar. Ɛumar? Amek? Ur ẓriɣ ara. Zdaɣ kan yemma-s akked weltma-s ixneq-itent lgaz. Ah, yella. Ɛumar d gma-s n Samya. Voilà, d winna. Mačči d akka i zedɣen tura. Ur zmireɣ ara ad m-iniɣ, sekren neɣ zenzen. Aṭas aya deg i ruḥen sya. Anda ruḥen ur ẓriɣ ara. D'accord. Tanemmirt-im. Ulac uɣilif. Qqim-am di lehna. Bye bye, ṣaḥit. Tis snat ayagi i d-nesteqsa. Akken i ɣ-d-tenna tmezwarut i ɣ-d-tenna tis snat. Acu kan ad nesteqsi aqcic-agi. Azul. Suref-iyi ad k-seqsiɣ. Tessneḍ yiwen uqcic qqaren-as Ɛumar? Acu tettnadiḍ ɣer ɣur-s? Tessneḍ-t? Nekk ur t-ssineɣ ara, m-d-qqareɣ acu tettnadiḍ ɣer ɣur-s? Di leɛnaya-k ilaq ad t-ẓreɣ. C'est vraiment urgent. Une minute. Waqil tikkelt-agi neɣli di ṣṣwab. Allô, Ɛumar, azul. La tettnadi fell-ak yiwet n teqcict. Aql-i dagi di lḥuma. Rǧu ad k-tt-id-sɛeddiɣ. Ṣaḥit. Allô, Ɛumar. D Tiziri, d tameddakelt n Salim. Azul fell-am a weltma. Azul. Ɛeddaɣ ɣer lbiru n Farida, lbiru n Dda Bujemɛa, d win Meẓyan, ulac ula yiwen. Kul yiwen d acu ccɣel i t-iṭṭfen. Yella wacu teḥwajeḍ? Ala, steqsaɣ-d kan. Siwel-asen. Ahat deg ubrid i llan. Ulac win i yi-d-yennan ur d-ttaseɣ ara ass-a. Ulac ɣer-s. Dda Bujemɛa ad d-uɣaleɣ ad t-ẓreɣ. Ma d Farida ad ɛeddiɣ ɣur-s s axxam. Meẓyan, atan ad d-ileḥḥu. Azul fell-awen. Azul a Meẓyan. Azul a Meẓyan. Surfet-iyi, nekkini ad ɛeddiɣ. Ad iɛan Ṛebbi. Ad iɛan Ṛebbi. Yya ad nɛeddi lbiru. Azul a Ɛumar. Azul fell-akent. Azul. Taɣawal, d acu i yeḍran? Ini-d uqbel ad d-iffeɣ wul-iw. D Salim. Wwin-t imeddukal n baba. Ugadeɣ acu s-xedmen. Ad t-nɣen. Salim wwin-t? Aniwer? Melmi t-wwin? Wwin-t iḍelli. D tameddakelt-iw i d-iseqsan, ṭṭfen-t i yiwet texxamt. Taxxamt? Anda tella texxamt-agi? Deg yiwet la villa. I la villa-agi bulant? Tesɛa unekcum? La villa-agi yezdeɣ deg-s yiwen isem-is Xali. Weḥd-s i yella. D acu, keččmen ar ɣur-s kra akken yemcumen. Ma d anekcum ar dinna, ur ẓriɣ ara. Sya ar deqqal ad nwali. Ad ruḥeɣ akka ssaɛa ad nḍef snat swayeɛ ad d-uɣaleɣ. Ad kent-id-afeɣ deg usalun-nni a tamguṭ. Atan kan si deffir-ak. Arǧu. Acu ad txedmeḍ exactement? Mačči tura, umbeɛd ad m-d-sfehmeɣ. Aql-i ttɣawaleɣ. Wasli! Wasli! Arǧu, arǧu. Acu k-yuɣen? Seg yerẓeẓen, neɣ uzzlen deffir-k? Cbirdu! Yusa-d! Yusa-d Cbirdu! Amek? Cbirdu, anda-t? Atan iɛedda lvila, netta akked Ǧamal. Aya, ɣiwel qbel ad aɣ-yenzer! Ɣiwel! Ssarameɣ isalli-agi ad d-tawiḍ si Fransa ad aɣ-yenfeɛ. Ad aɣ-yenfeɛ mliḥ, limer ur yenfiɛ ara, acuɣer ara ruḥeɣ? Inig di talwit. Tanemmirt, ssarameɣ tikkelt-agi nufa ayen f i nettnadi. Ncallah. Ncallah. Wali, twalaḍ les rapports-nni akked les ordonnances-nni? Wigad-nni ara d-awiɣ tura. S widak-nni. Dayen, yekfa lweqt. Ad nruḥ. Iɛeṭṭel. Sani iruḥ akka? Tlata tikkal i d-tɛawdeḍ i wawal-agi. Ugadeɣ ɣef Salim. Azul fell-akent. Azul. Ẓer amek ad nexdem. Ar tazwara ilaq ad neḥṣu amek iga la villa-agi. Iwakken ad nẓer ma nezmer ad nekcem neɣ xaṭi. Ad truḥeḍ? Ad nruḥ, ih. Mačči weḥd-i, ad yeddu yid-i Rayan. Sɛiɣ tikti. Ad ruḥeɣ ad zwireɣ ɣer dinna, ad waliɣ acu zemreɣ ad xedmeɣ uqbel ad n-tawḍeḍ. D tikti lɛali. Aql-i ad ruḥeɣ, tilifun yeɛnan-aɣ. Ḥader iman-im a Ṣara. Ḥader ad m-fiqen. Tesɛa lḥeqq tmeddakelt-im. Tuccḍa d yemdanen am wigi, d lmut srid. Kkset aɣbel, ẓriɣ amek ara tt-nelḥu. Akka mi d-yeɣli ṭṭlam, ad d-nruḥ nekk akked Rayan. Oh, tilifun gar-aneɣ amek i d-nni. Ar ticki. Ḥbes, kemmel. Aniwer ara truḥeḍ? Xaṭi, ur rwileɣ ara, d ccɣel kan i sɛiɣ, ara bqal ad d-uɣaleɣ. Tikkal-agi, ini-asent i wigad ur k-ssinen ara. Nekk bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ ayen nniḍen. Acu? Nniɣ-ak ad k-ssiwḍeɣ ɣer ẓelmaḍ akk Muḥuc. Tugiḍ ad teɛyiḍ deg-sent. Aya, yan tixeṛ seg. Mačči d akka ara nruḥ. Ya, win akk nwa ẓelmaḍ akk d lmuḥic. Ma yella ur tuminem ara aql-i yid-wen, neɣ tiyi, tala. D kečč akken i yeqqaren leɛmer ur ngiɣ bla ma teṭṭaf. Ass-agi d kečč i teṭṭaf. Iserreḥ-iyi. Ḥamid, lḥun, lḥun. Ma yuɣ ɣur-k. Lḥun. Acu k-yefka ẓelmaḍ Muḥuc, imi tebɣiḍ ad yi-tezzuɣreḍ ar ɣur-s am yiɣi? I leɛmer ara i lbal-iw ad k-zzuɣreɣ ar ɣur-sen. Anda zemreɣ ad ten-afeɣ? Muḥuc ẓelmaḍ am uccanen, leɛmer sɛin ixxamen. Annect-agi ẓriɣ-t! Ɣer wanda akken ad nawi neɛd Slim. S wacu ara k-id-galeɣ bac ad yi-tamneḍ? Ur tsetḥaḍ ara, nesla-k-d umeslay am waki. I tura, d acu ara nexdem s-yes? Sel-d. Tikkelt-agi, ad k-tt-sɛeddiɣ. Teẓriḍ ayɣer neɣ ur teẓriḍ ara? Ur ẓriɣ ara. Aṭas i yi-yezdin nekkini d Mḥend-nwen. Ahat yenna-yak-d. Tikkelt-agi ad k-tt-sɛeddiɣ ɣef wudem-is. Tanemmirt a Slim, tanemmirt. Aya! Ruḥ ad truḥ! Neɣ tura ad k-sedduɣ di rrkel. Xi birdu yaxi. Amek i s-teǧǧiḍ ad iruḥ? I lukan i ixeddem? Ur yelli wacu ara yexdem. Ur yelli wacu ara yexdem. Yessen la villa. Ad yessiwel i la police, neɣ ad aɣ-d-iceggeɛ azelmeḍ d Muḥuc. Ẓriɣ acu xeddmeɣ. Ur ssneɣ icengalen-nsen, ur ssneɣ wikad ara yugadeɣ. Tfehmeḍ? Aya. Ilaq ad yi-tfehmeḍ. Acu i tt-wayen ugaɣ ad kem-id-fehmeɣ? Ameɛna ini-yi-d amek. Aṭas n lḥif i sɛeddaɣ akked gma-k Ɛaziz. Wanect-a teẓriḍ-t. Akked Ɛaziz? Nekk, ayɣer? Yak teẓriḍ nemgarad nekk yid-s. D tidet, temgaradem di lɛeqliya d tikli. D acu tettemcabim di ṣṣifa di lhedra? Imi nettemcabi di ṣṣifa d lhedra, anda-t wugur? Suref-iyi a Kusayla. Mi ara k-waliɣ, mi ara k-sleɣ theddreḍ, yettawi-d Rebbi d netta i ttwaliɣ, d netta umi selleɣ. Tura d kemm ay isurfen. Nekk ɣur-i tagi d ssebbat kan. Ur yella wayen teffreḍ fell-i ur tebɣiḍ ara i t-id-tiniḍ. Ẓer acu terriḍ di ddehn-ik. Mačči d annect-en. Amen-iyi. Acu ara m-iniɣ? Ihi dayen, teṭṭfeḍ deg wawal-im, ur tettbeddileḍ ara ṛṛay. Suref-iyi i tikkelt nniḍen. Ur zmireɣ ara ad k-ǧǧeɣ tettraǧuḍ, ad s-teqqareḍ ad tbeddel ṛṛay. Dayen, friɣ-tt d yiman-iw. Ih akka. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di tayeḍ. Azul. Azul a Ṣara. Acu aḍu-agi i kem-id-yewwin? Usiɣ-d ad ẓreɣ xali. Ihi ur tesɛiḍ ara ẓẓher. Ulac-it. Ya Laṭif. Ur ẓriɣ acu i k-yuɣen akka. Iyya, aya, qqim ɣer ukersi-agi. Qqim. Di leɛmer ur ẓriɣ qerḥ uqerru am ass-a. Ya Laṭif. Ax, ttxil-k, ḥwi-d aɛeqqa n uqerru. Atan ufermasi n dagi kan. Rnu-d taqaɛet n waman. Yerbeḥ, tura medden. Amin. Tagi d tawwurt ɣef i aɣ-d-tehder Ṣara waqil. Ih, d tagi, d tagi, ruḥ. mliḥ, ih. Ah, nudaɣ mliḥ ɣur-s ur ufiɣ ara. Heureusement parti di tewwurt. Iwa nekk ḥmi ttekleɣ fell-ak akka deg uɣay, ɣiwel. Tawwurt, tawwurt. Anda akka iruḥ daɣen Dda Ɛebsun? Anda ara iruḥ? D iḍ neɣ ala? Uma ḥkuɣ, uma ḥkuɣ, i tella yeǧǧan ad truḥ. Anda telliḍ a tayri n temẓi? Akka c'est bon. D acu, ur yerwil ara? Win ara icudden deg ad yerwel. Ad twaliḍ qerqec cettukwan-ik. Ula d nekk ẓẓayet. Ad ruḥeɣ kan ad ṭṭseɣ. Si melmi akka i d-tukiḍ i wakken ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ? Ini-d akken k-yehwa. Ṛṛay iɛedda-k, aql-i ruḥeɣ. Ɣiwel, ɣiwel. Rǧu, mačči d tasarut yellan ɣur-i. Awal mačči ḥabi lḥeqq ad nessenni ɣer uɣalen da. Rǧu, ad txedmeḍ teslayk. Fteḥ. Azul. Allô, Salim. Anda telliḍ? Anda? D'accord, aql-iyi tout de suite. Ih, aql-iyi. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu la yi-s-teɣriḍ. Seg wasmi i d-ruḥeɣ, yeqqel-d wezwu-nni n zik. Taḍsa, azmumeg. Nniɣ-as, ur yerni ara fell-ak berruɣ ucenfir d ukras n wenyir. Ihi d wagi i s-tenniḍ. Tuɣal azmumeg ɣef yimi, anyir d tawenza n wureɣ. Dɣa cwi, aɣilif d aɣbel kan i d-irennu. Acu-t akka? Sliɣ-akent-d, ha? Fell-i la tettmeslayemt. La tettcetki yemma-k. La teqqar yenɣa-yi usgermed. Zgan xuṣṣen 19 i 20. Ini-as i yemma, akken i qqaren at zik: win yebɣan ad yisgim, yilqiq. Win yebɣan ad yuzur, yirqiq. Ma ur tefhim ara, sefhem-as. Rǧu tura ad fehmeɣ qbel nekk. Ihi yif-itt Rebbi. Ma d nekk ara s-isfehmen, nekk ur stufaɣ ara. Aql-i ad ffɣeɣ ad ḥewseɣ. Awi-d yid-wen. D acu ara kem-iṭṭfen? Cqarreɣ-kem. Ruḥ beddel-d, ad kem-nerǧu.